Pamene ndithu ntchito yowerenga mavoti ikupitirira, tifuna tizikubweretserani zimene akulankhula anthu kunjaku. Ndiye pano takubweretserani kulankhula kwa mkulu wina ameneyu ndithu amakonda chipani cha Malawi Congress Party, akulimbitsa nzake mitima kuti musadandaule, mavoti tidakuwerengabe ndipo sizingatheke kuti apita Mutharika awine ndi 50+1. Patikali pano maliza atsano official akuonetsa kuti apita Mutharika akutsogola m'masenta ochulukirapo ndithu. Nde mutiuza Malawi akamukamvera mkulu ameneyu kuti kumene kuku ndikulankhula kwa chilungamo kapenatu anthuwa akudziwa ndithu kuti madzi achita karondo, and this is just kicks of a dying horse. Mutiuza in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Ndi kuti mudziwe kuti zimene ndikunenazi ndi zoona, muzitsatiranso manyuzi zimene apangira ma-update. Makina onse amene amagwira ntchito Matare Center athimitsa panopa. Palibe makina amene akugwira ntchito mpaka natapanga create system ayike malo akuonena kuti anthu asolemo. Okay, chimene chinachitika nchonena kuti anthu aje pofuna wabalalitsa anthu ana haka network ya ku field, sana hake network yayikulu ayi, ana haka network ya ku field ndi amaikamo mafiga awo mene akayika mafiga chimene chimachitika zikabwera kutale center kuja zimapeza onena kuti zosiyana ndi mene zinthu. Tsono vuto lake limene wanachita ndi chonena kuti anayiwala kuti zinthu zimenda manyo komanso zimenda makina zimenezo zimene anayiwala. Ndino tsopano makina onse amene amagwira ntchito pa Tale Center ndiye kuti anazimitsa kuwapanga restart kuti ambolowetsamo data yeniyeni zimene zotanthauza kuti ayambiranso. So musadere nkhawa china chilichonse, sizingatheke apita kushuta 50+1, sizingatheke ndipo zimene zozo mark my word, sizingatheke. Anthu kunjako akusangalala tikuona masapota a DPP tayiphula afulumira kwambiri, afulumira. Chabe chimene chikudetsa nkhawa ndicho chonena kuti zikamasintha zinthu izi sakhulupirira kuti zinthu zimenera kuti zisinthe. Vuto lake ndimene. Komabe palibe china chilichonse chimene angachite chifukwa chilungamo chiyenda. Ndi apapa azindikira masystem onse amene anali Matale Center ang'ono azimitsa ndi afuna ayambirenso kuyala. Ndiye kuti ayalowetsanso kachikena. Muona tikamabwera second round mupeza onena kuti zinthu zamboyenda bwinobwino, koma ndikutsimikizireni sizingatheke apita kuwina zisankho 50+1, sizingatheke. Izo zonde believe or not, sizingatheke.